الحمد لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد، أما بعد. أيها الناس، اتقوا الله. أيها الناس، اتقوا الله. أيها الناس، اتقوا الله. وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyewe essoe, pada engkaki tarima malempui pangobbina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah. Pada laoki mai naripatettong riasengnge sempajang, hayya 'alal falah. Pada laoki mai natomennang. Artinya, hadirin yang dimuliakan Allah, sininna idi engkae hadere ri lalenna iyewe onrongnge untuk maelo pasuju'i rupa malebbita ri yolona Puang Allah Ta'ala, berarti engkaki tarimai pangobbina Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pada engkaki berada dalam keadaan yang menang. Assibalikenna, benengngi engka silessureng malebbita de'gaga ri lalenna iye onrongnge, berarti engka ri lalenna dalam keadaan yang kalah. Engka tau rikala ri jama-jamanna nassabari na de'na hadere. Engka tau rikalai nasaba keluargana nassabari na de'na hadere. Engka tau rikala ri wija-wijanna nassabari de'na hadere. Engka tau rikalai ri kuttunna nassabari de'na hadere. Padahal sitongenna silessureng malebbiku engkae hadir, iyaro sempajang Jumae maladde penting ripegau ri yolona Puang Allah Ta'ala, nasaba matanre faedana nawerekki Puang Allah Ta'ala. Al-jum'atu hajjul fuqara, naiya sempajang Jumae mancaji pakkasiwiang hajjiwi masse ri sesena pakkere'e, maka sangat berbahagialah idi sininna engkae hadir. Pada hakikatnya hari ini kita melaksanakan sholat Jumat, tetapi pada hakikat di sisi Allah engkai tercatat ri lalenna catatan amala'ta, iyanaritu engkaki papole riasengnge pakkasiwiang haji, iyarega na umrah. Maka ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau matti, de' nengka napegau tempona tuwo ri lebo'na lino pakkasiwiang haji iyarega pakkasiwiang umrah, tetapi tempona riyukka catatan amala'na ri malaikae, didapatkan engka catatan haji pura napegau, engka catatan umrah pura napegau. Magi nengka catatan hajinna, magi nengka catatan umrahnya, nasaba mattongeng-tongengngi pegau riasengnge akkajumareng ri essona Juma, massempajang Juma, mattongeng-tongengngi pegau'i nasaba pangobbina Puang Allah Ta'ala natarima, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Maka upasekki sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku iya maneng. Sesibuk apapun kita, sesakit apapun kita, narekko esso Jumai, tarallaloi wettu aleta, maelo pasuju'i rupatta ri lalenna sempajang Jumae, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Ri lalenna iyewe ulengnge, engka mofi ri lalenna bulan Muharram. Kita berada pada tanggal 25 Muharram, ada juga tanggal 24 Muharram. De' to nancaji persoalan ero. Bulan Muharram, siddi uleng malebbi nawerekki Puang Allah Ta'ala. Pole 12 uleng engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Bulan Muharram adalah bulan mulia. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyar. Makkeda engka 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala, pole ri 12 uleng rekkero, engka eppa uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala disebut dengan bulan haram. Riasengngi bulan haram karena adalah bulan mulia, salah satu di antaranya iye ulengnge iyanaritu bulan Muharram. Maega pangkaukeng nasunnakeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripegau ri lalenna bulan Muharram. Purani ripegau syare'na minggu labae. Kita berpuasa pada tanggal 9 Muharram. Kemudian kita berpuasa pada tanggal 10 Muharram. Kemudian kita berpuasa pada tanggal 13, 14, 15 Muharram. Engka nakkeloreng Nabitta maladde iperhatikan ri lalenna bulan Muharram. Aga iyero? Iyewe bulan Muharram nakkelorengngi Nabitta yampia limanna narekko engka anana yatim piatu akko sidappeta sekitarta. Narekko engka anana yatim piatu di dalam bulan Muharram, aja tallupai sidekkaiwi, aja tallupai mello doangengngi. Jangan lupa untuk mendoakan anak-anak seperti itu, nasaba akko mettoni ri lalenna bulan Muharram, nakkeloreng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yampia limanna iyero anana narekko engka yatim piatu ri lalenna kampotta. Hadirin yang dimuliakan Allah, biasa ladde kejadian. Engka saisanna idi iyero rupa tauwe pakkasiatta mi bawang tuli pakanjaki. Bagaimana ibadah kita kepada Allah sama tuli pakanjaki neke yallupai lo ri padatta rupa tau. Weddikki wakkareng siddi riwayat yang terjadi pada alena siddi wallinna Puang Allah Ta'ala Abu bin Hashim. Iyero Abu bin Hashim, Pak, iyenaro tau kaminang makanja batena makkasiwiang ri lalenna kampongnge. De'pa bajang mabbere jama tauwe engkani ri lalenna masigie. De'pa bajang tama wattue engkani ri lalenna masigie. Jangankan salatnya di berjamaah di masjid, sempajang penninna bawang Abu bin Hashim de' nengka natattangi. Sempajang penninna bawang Abu bin Hashim de' nengka natattangi. Nassisangi tauwe massikampong makkeda iyero Abu bin Hashim makanja ladde batena makkasiwiang. Engkana nengka sewwa wettu melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala. Iyero tempona melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala nennia mappagguruangngi Puang Allah Ta'ala, engka nengka sewwa wettu iyero Abu bin Hashim meloni moto majjenne. Bangun untuk berwudu. Biasa tu narekko massempajang tengnga benniki, biasa motoki tette 2, tette 3. Motoni Abu bin Hashim, tempona Abu bin Hashim melo majjenne, mallalenni maddeppe ri onro ajjennekenna. Basa Ogita idi Ogie makkedaki ko bempana, yarega ko embere'na, maddeppeni koro. Pas macawe koro onro ajjennekenna, ri sedeppena rekkoro bempae, engka tau tatto koro sideppena bempae. Tengnga benni, tette 2 ye misalnya. Tasseleng Abu bin Hashim. Magi je nengka tau ri lalenna bolaku? Magi nengka tau ri lalenna bolaku? Aga nafuada Abu bin Hashim? Mappakataui Abu bin Hashim, basa Makkeda Abu bin Hasyim, "Man anta?" Bahasa Ogita idi Ogie narekko mappakatauki, niga tu? Ya. Majo na tappa engka tau ri lalenna bolae de wisseng. "Man anta?" Niga tu? Bahasa Ogita, kedaki niga tu? Makkeda yero tau tattongnge ri sidappena ro ajjennekengnge, "Eh, Abu bin Hasyim, aja mumaseleng. Tanyaka tau. Saya ini adalah malaikat yang diutus Allah untuk mewako sipabbicara ri lalenna iye wettue." Napakanjaki pakkitanna Abu bin Hasyim. Iyero malaika'e tattongngi ri yolona engka boloppo nakkatenni. Ada buku besar yang dia pegang. Pada misalnya guru sikola, engka boloppo nakkatenni. Makkeda Abu bin Hasyim, "Eh malaika, bo aga itu makkatenni?" Makkeda iyaro malaika'e, "Abu bin Hasyim, ri lalenna iye boe engka manenni ko catatanna tau kaminang makanja'e ri lebo'na iye lino. Kamanenni tau engkae malebbi ko ri sesena Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye boe, kamanenni." Makkeda Abu bin Hasyim, "Eh malaika, sappa-sappa gere asekku ketu ri lalenna bo'mi. Kira-kira nomoro siagai?" Adanna ro Abu bin Hasyim, nasaba natuangi alena. Setiap malam dia salat berjamaah, setiap malam dia salat tahajud. Sempajanna ko masigi de nengka napettu. Makkeda Abu bin Hasyim, "Eh malaika, ita gere ketu asekku nomoro siagai." Yenangi malaikae, nukka tongenni bo'na, dicarilah nama Abu bin Hasyim dari halaman pertama. Masuk halaman kedua belum dapat, naratte tengnganna boe depa nairuntu. Sampai halaman terakhir, ternyata betul tidak ada nama Abu bin Hasyim. Makkeda, "De gaga wita semua ya Abu e." Tasseleng Abu bin Hasyim. Aga nafuada, "Eh malaika, ulangi pemeng, sappai pemeng." Dega missengngi iyana tau kaminang makanja ri lalenna kampongnge pakkasiakku narekko de mateppa, adanna ro Abu bin Hasyim. Narekko de mateppa, tanai muekko bali bolaku, tanai si kampongku, siapa yang terbaik ibadahnya di dalam kampung ini? Dicari untuk kedua kalinya dari halaman pertama, halaman kedua, halaman selanjutnya sampai pertengahan, defi gaga sampai halaman terakhir, betul tidak ada. Makkeda malaika, "De gaga, settai Abu bin Hasyim, de gaga." Mapprotes Abu bin Hasyim, "Manengka de gaga sekku, na iyana tau kaminang makanja pakkasiakku." Aga nafuada iyero malaikae? Makkeda iyero malaikae, "Abu bin Hasyim, betul. Setiap malam saya melihat engkau salat. Setiap waktu salat saya melihat engkau berjalan ke masjid." Lawita. Makkeda Abu bin Hasyim, "Makkeda de moki." Makkeda iyero malaikae, "Isseng iyero, e Abu bin Hasyim, tungke-tungke melona malaikae mukiwi asatta ri lalenna iye boe. Ada satu kekuatan besar. Nassabari de nulle tarokie asatta ri lalenna iye boe, engka kekuatan besar tahangngi palfenna malaikae, sarekkuammengngi de nulle tarokie asatta ri lalenna iye boe." Makkeda Abu bin Hasyim, "Agar passabareng." Makkeda iyero malaikae, "Iyero passabareng e Abu bin Hasyim, na de nulle taroki asatta ri lalenna iye boe, makanja sabatemu makkasempajang, tercatat engkau sebagai ahli ibadah, tetapi engka cedde ri sekitarmu, engka anak yatim piatu, engka fakkere miskin ri sekitarmu, tetapi de nengka mubantu-bantu iyero anak yatim piatu, iyero to fakkere e nennia miskin." Iyaro nassabari na de nataroki asemmu ri lalenna iye boe, adanna iyero malaikae napodangi Abu bin Hasyim. Aga pangaja ri seseta iya maneng sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadir. Makkeda engkamma na anak yatim piatu, fakkere miskin ri lalenna warekketta, sideppeta, keluargata, sikampotta, aja lalo tallupaiwi untuk saling membantu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, aga adanna Puang Allah Ta'ala, misseng moga je tau, misseng moga je tau pabbellengngi adanna Puang Allah Ta'ala, agamana Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu tau engkae carobeangngi anak yatim piatue. Tau engka carobeangngi yatim piatue. Makanya, de nafaja yapparengngerangeng ketika masuk bulan Muharram, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasappa iyaro anak yatim piatue, ko de gaga wedding nabantuangngi secara waramparang, minimal nasapu-sapui ulunna iyaro anak yatim piatue. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan Allah, ini adalah merupakan lambang makkeda engkaki pakanjaki appasisumpungatta lao ri padatta rupa tau. Di samping di satu sisi, ipakanjaki toi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro akkattana Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." E sininna to mateppe'e, aja lalo gaga mate sangadinna engka iyaro teppe'e maddibola ri lalenna atitta. Aga bettuanna? Naccakki Puang Allah Ta'ala mate, Pak, narekko de'gaga iyaro teppe'e ri lalenna lanro aleta. Wedding jaji makkedaki, "Alhamdulillah, iya mateppe'na." Berarti leppe'na ro pole ri adanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, iya upakanjakini sampajakku, berarti leppe'na pole tuntutanna Puang Allah Ta'ala. Tetapi, iya adanna Puang Allah Ta'ala maloang na masakka. Penting sepenting-pentingnya. Nasaba de'na assa katobba Jumae narekko de'na riapparengngerangeng ri lalenna katobba Jumae. Aja lalo mumate narekko de'gaga teppe'e ri lalenna lanro alemu. Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, idi to mateppe'e aja lalo to mate narekko de'na selesai urusatta ri lebo'na iye tanae. Urusan aga iyaro? Maega. Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro engka inrenna aja mumate narekko de pura muaja inrenmu. Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko engka gaganna tauwe pura mala aja mumate narekko de pura mupalisu. Iyaro maderrie mesai galunna tauwe, mesai tanana tauwe, seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mumate narekko de pura mupalisu waramparanna tauwe, de pura mupalisu tanana tauwe. Orang yang pernah menzalimi orang lain, seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mumate narekko de nupura siaddampeng-dampengeng. Sehingga de napaja yapparengngerangeng juma-juma, mage nasaba narekko mateni baja singajie, yantarani lao ri kuburue, yantarani ko keluargata, yantarani ko wija-wijatta, yantarani ko sahabatta, sikampotta, engka tona saisanna waramparatta ipake mantarakaki. Tamaki ri lalenna kuburu'e, iliwini, lisuni keluargata, lisuni wijatta, lisuni sumpung lolota, lisuni sikampotta, ipalisu toni iyaro nangnge waramparang engkae pura makkaluttuki pergi pagi pulang petang untuk sappai, ipalisu maneng. Tempona tama ri lalenna calori'na kuburu'e, jaa malakani, datanglah dua malaikat. Magi iyaro malaika'e melo makkutana, aga pakkutanana, "Man rabbuka, niga Puang?" Tentu iya pala manengngi makkeda iyaro jawabanna, makkedaki, "Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala Puakku." Tetapi sitongenna, iyaro meloe nakkutana Mungkar dan Nakir ri wettuero, meloi makkutanangi sininna anu riappunnaiye. Wajutta iyero riappunnaiye, pole pegai narekko makanja polenganna, iyanaro tau makkeda Allahu Rabbi. Narekko iyero bolata makanja polenganna, iyanaro makkeda Allahu Rabbi. Narekko sininna anu riappunnaiye makanja manengngi apolengenna, mappebali manekki makkeda Allahu Rabbi. Nasiaga ettana sidde pakkutana, Pak? Ettanaki ritanai sidde pakkutana, iyanaritu narekko ukurang lino, iyanaritu 500 taung ritanaiki sidde pakkutana. Kali lima pertanyaan, ettata ritanai. Nasaba meloki pasilolongeng manengngi sininna atuo-tuongetta ri lebo'na iye tana. Makanya kesimpulan sangat sederhana ri lalenna iye wettue, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Akkatenni masseki ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Bulan ini adalah bulan Muharram, paressa-paressa aleta. Magamo pakkasiwiatta sitaung labe'e, magamo abbali bolangetta sitaung labe'e, magamo bateta lao ri wija-wijatta mampi ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala sitaung labe'e. narekko makurang-kurangi mattuju ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, tafakanjaki. Narekko tania idi pakanjaki aleta, tidak mungkin tau laingnge lo pakanjakiki. Narekko tania idi pattuju aleta ri lalenna decengnge, tidak mungkin tau laingnge melo simata mampiki. Makanya bulan Muharram, sekali lagi, pancaji uleng untuk paressa-paressa ale, sarekkuammengngi natoti macaweki ri lalenna agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.